Oras, selamat hari Sabat madihita saluhut. Tapusi matuhatan ng mandungan hita di hari-hari ni perkarjuata di nasa minggon di naoktadalani o namari lasarhata law masuk mahita tu hari Sabat na badia jala talehon marhata manangihon hata nito hata sian parsejarata di pangaripunan sian parsejarata nasa minggon taringot tu ima Joshua na daulat ya, Joshua sejati ya. The true Joshua ya. Jadi songon dia do si Joshua na daulaton nung ngata persejari di nasa menggon songon na pabagason di persejara ta ari Jumat pangaripunanon tatangihon ma songon sada kutipan sian surat ni Nyonya White lima persejaran sian perumpamaan ni Tuhan Yesus halaman 20 doho 21 diuduti mamuse doho testimonies for the church ya. Si paingot tuhuria jilid 4 halaman 156. Dokter persejari itu tu songon dia do taringot tu si Joshua na daulat di patuduhan dohita taringot tu tipologi ya. Taringot tu tipologi manghutan Bibel. Dapat kita masuk ke gambaran dohot rumang. Contohnya si Joshua ima sahala gambaran namang gombarhon naikon rodo pe uluon nombalga sian si Joshua laut si Musa. Si Joshua di dokmai si Musa na baru. Jala ibana gabesada rumang sian gombaran ya. Si Joshua na daulati ima rumang sian gombaran. Namang gombarhon taringot tu pelayanan ya. Tajama persiajaran hari Jumat di dok songoron. Nda ditanda jolma ulau ni Yesus ditikina ya. Adat hasomalan aka gombaran dohot patik ni aka jolma makukupi aka persiajaran nasi hol si pasahaton ni debata. Aka gombaran dohot adat nasian aka na tua-tua na dipatimbuli nunga gabesada halangan di pangatusion dohot pakanguluhon parange niha porsion nasida. Jala di naro papatar na pinabuana ima Kristus ndang ditanda nasida ibana. Dihagugonop niaka gombaran panombaw nasida. Ripunan siya nasa gombarani. Di juana sida takasan dungi marhaporsiaon tu aka gombaran lot aka panombaon si paluay. Anak ni debata nungaro. Alay say toktong do na sida mangido sadatanda. Yeah. Mangido sadatanda. Matius tole 2 naman dok, pau bahamu marhamuna ay nung songgop harajan banwa ginja. Nakpe ng songgop harajan banwa ginjangi alay di pangido na sida do sadatanda. Dia lusi marhite mangido sadatanda, tanda sikat ni sahalak si palua. Dihanguluhan na sida do, dinghalunguluhan na sida Mesias
patandahon dirina marhite katanda nagogo. Lahu pajongjokon harajaon na di atas nia kaharajaon naung matopas. Aka pangaropan si songoni dia lusi Jesus di bagasan parumpamaan sahalak na manabur boni. Ndada marhite parangan na patiop-tiop podang jalan dada marhite hagugoni jolma harajaon ni dibata di pajongjok alai. Marhite dalan manuaton patik na baru di bagasan rohani jolma. Ima dalanna dibata dinalaho paujakon harajaon. Dalam taber matutu songon dia do dipatudu Kristus ngolun atau perngoluan ni huria ditikin na perpudian. Seterusnya didok songono huria makalunguton si Joshua dohot si Kaleb na porsiai narade manjakon hangoluan si saleleng ni lelengna marhite dalam pangoloyon na pita tu debata. Huriata merukil do di akka pangula tano ondo hauma dihita. Akka sibuan barita dihalunguton di ganup huta dot akka sosor di rahut ni panombaon si pelebegu sian akka halak si pelebegu sian habitsaran na sohia marnida sinondang hati gora. Tondi parbaritan nauli na sitong nunga manadikon na kahuria na makatindak ko kaporsyon na linggan. Dang bemarsinondang roha nasida marhite holong niya katondi dohot sihol ni roha laho manugo nasida di bagasan abingan ni Kristus. Tahalunguton do kapangula na marsituto, na marsihohot rohana. Na so adong do mangalusi jow-jow na namandok sian sandok sisik ni portibon. Taripar maho mangurupi ham. Yaka jow-jow sian Makedoni. Taripar maho. Asa anggia mania tutu marhite panjawon ni Kristus. Di naktaberak songon dia kagombaran talingot tu perngoluan ni Kristus. Taringot tu perngoluan ni huria. Do taringot tu partikian diari na parpudi. Songon dia do toktong tipologi marhite sian bibeli mangurupi hita lamananda gumodang taringot tu pakobasion ni Kristus di bagas joro na badia. Jalan di bagasan dia do, dia ka paraloan parporanga partondiotta sonarion. Mulut aja dia ka persejaran noksalpu, songo kata ni Apostol Paulus na mendok, gabe tagam marohamuna di bugasan Tuhan do di bugasan hagogoon na natugui. Ya. Soluko kamu mapahian senjata na sian debata. Jadi kemarpahian senjata dohita. Senjata na sian debata asa taralo hita. Ima uti-utian ni siboles. Songanima perdalanan ni huria ditikina perpudion tung mas godang do paraloan. Songonido nang do si Joshua. Ndang na holan masuk sendiri na sida tu tano kanani, tano baga-bagai. Alay gok paraloan. Tung godang do si papatuan na sida. O pedihita ditikina perpudion. Di perngoluan ni huria pasi-pasi. Hita ndang marukil lau mangalo mudar dohot daging. Mudar do sibuk. Alay parukilata. Ima nalau maralo dohot
harajaon haholomon. Dohot parhuaso haholomon. Si gonggom haholomon. Akaima nagabe siara otta. Alani daktar alohitai. Atong tapake ma. Soluko kita mapahean senjata nasian debata. Saya dipasu-pasu Tuhan mahita, dipergogoi mahita, dilehon madihita hamonangan. Asa talu masalhut akka musutta, alani basa-basa dohot huaso ni debata. Monang mahita, partinean mahita di harajaon surga. Horas mahita saluhut, selamat memasuki hari sabat nabadia. Martangiang mahita. Ali Jehovah di bata amanami parholong roha. Nungale Tuhan di paradeho sada hari paradianan nauli. Jari lako pertikian di hami oleh Tuhan boy hami masuk tu hari sabatmu nabadia maulate ma Tuhan. Andorang so sahat hami oleh Tuhan. Tu hari sabat nabadia di nahutak kasih hami sian hatami na paingoton. Ia anakmu Yesus Kristus nong roh tu portibion. Alai ditulakon bang somido iban. Ida umbayan na didok. Yesus asa adong mahamubahan. Ay nunga songgop harajahon ni libata. Nuaik pe ale Tuhan pergugoy mahami. Dia kasihol do lungun nami asa gabe parhaporseon na tuguhan mele Tuhan. Nunga be di pajang jokho ale Tuhan harajam. Nunga pe di papatar ho huason. Memang Tuhan godang do. Musuh ni hati goran. Godang do kaparaloan ni kana porsiai di portibion. Alai didok hatam na badiado. Asa sulukul kami male Tuhan pahian senjata na sinadepan. Asa marhamona nga mahamile Tuhan mangalo api sumbia ni si bolisi. Asa tarbayan hami monang. Apehon matanga munagok pasu-pasu ma. Lehot badame, lehon hasonangan di hami. Lau mabongoti hari paradianan mi. Asa marlas ni rohami, mamuji pasanga poko, di hari sabat munabadion. Pasu-pasu ruas ni huriam manang di dia pada Tuhan. Asa sada haporsiao sisa pakirimun sisa holok kami Tuhan, dinapaitehon haroro ni anakmu Yesus Kristus napaduhalion. Maulate ma Tuhan, disembah kami matang yang nami tu adopan, moholan berhite gorda anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluhami. Amin. Horas selamat hari sabat madihita saluhut.